A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslul awwalu fi haqiqatil iman. Pasal yang pertama pada menyatakan hakikat iman. Nyan baru keuneuk peuleuh ilée mengenai hakikat iman. Bék sabe-sabe tapeugah iman, iman. Peue arti iman? Hana tateupeue. Peue hakikat iman? Hana tateupeue. Nyan, peue makna teuma? Teuh teuma hakikat iman nyan. Ketahui oleh Muhai Talib bahwasanya hakikat iman pada lughah yaitu tasdik. Artinya memberikan suatu sama ada yang diberikan itu nabi atau lainnya. Ya, meunan. Hakikat iman nyang seubeutôi jih bak lughah, watée geukheun bak lughah, nyoe bak bahasa. Ha, hakikat iman bak bahasa, ya, bak lughah adalah arti jih tasdik. Ya, meunan. Peue makna tasdik? Membenarkan suatu sama ada yang dibenarkan itu nabi atau lainnya. Tapeubeutôi sigala sipeue-peue. Nyoe geukheun deungon hakikat iman bak lughah. Tapeubeutôi sigala sipeue-peue, baik tapeubeutôi nyan adalah haba nabi atau nyang laén. Nya, meunan nyoe geukheun deungon hakikat iman. Jadi apabila hana tapeubeutôi, nya, jadi apabila hana tapeubeutôi, nyan geukira geutanyoe hana meuiman. Walaupun hana takalon. Nabi na pernah takalon? Soe na pernah meureumpok Nabi? Meusaboh tan selain para sahabat. Selain para sahabat meusidroe hana tom pernah menjumpai Nabi. Tapi na tapeucaya keu Nabi? Na tapeucaya keu Nabi? Na tapeucaya keu Nabi peue hana? Ha, meunyoe na tapeucaya, berarti tanyoe ka kira iman. Tapeubeutôi walaupun hana takalon. Nyan kheun deungon iman. Tapeubeutôi bahwa Nabi nyoe adalah sidroe utosan Allah, walaupun hantom pernah meureumpok ngon Nabi. Meunyoe sahabat ka mangat lah, karena pakon langsung meureumpok ngon Nabi. Ha, langsung geungieng Nabi, langsung meureumpok ngon Nabi. Soe teuh deungon makna sahabat? Nyang geukheun deungon sahabat adalah orang-orang yang hidup pada masa Rasulullah dan mengikuti Rasulullah serta pernah berjumpa dengan Rasulullah. Nyoe kheun sahabat Rasulullah. Hana meusti keudeh sahabat nyang peuet. Nyan meunyoe sahabat nyang peuet, nyan sikat sahabat. Oh. Nyan sikat kon sahabat nyang peuet. Umar, Utsman, Abu Bakar dan Ali. Nyan sikat memang sahabat akrab. Ha, kawan sejati nyan. Ka nyoe? Nyoe laén-laén nyan sahabat si Nabi. Kah? Hai. Selain daripada Umar, Abu Bakar, Utsman dan Ali, nyoe mandum sahabat Nabi yang pernah hidup di masa Rasulullah dan maté gobnyan pun dalam, udeb gobnyan dalam Islam, udeb masa Rasulullah, pernah berjumpa Rasulullah, nyoe mandum sahabat. Meunyoe ureueng nyan oke lah pernah kalon Nabi, maka gobnyan na meuiman takheun. Nah, meunyoe geutanyoe? Hantom pernah takalon Nabi. Hantom pernah takalon Nabi, hantom pernah meureumpok ngon Nabi, tadeungoe sagai. Surah-surah tadeungoe sagai, riwayat-riwayat nyang bahwa Nabi nyoe adalah sidroe utosan Allah. Tapatéh tanyoe, nyoe nyang kheun deungon iman. Walaupun hana tadeungoe. Meunyoe hana tapatéh, maka nyan hana meuiman lagée kafé. Hai patéh keu Nabi Muhammad, hana meuiman, geukira kafé. Nya, meunan. Atau lainnya nyang tapeubeutôi nyan. Putra lainnya, baik itu geupeugah masalah syurga atau geupeugah masalah nuraka. Na tom pernah takalon syurga? Na tom pernah takalon nuraka? Na tapatéh na syurga? Na tapatéh na nuraka? Hana tapatéh? Hana meuiman. Oh, meunyoe na tapatéh na syurga, na tapatéh na nuraka, walaupun hana pernah takalon, nyoe geukira tanyoe ureueng beriman. Tapeubeutôi segala sesuatu nyang hana takalon. Pakon tapatéh na syurga, pakon na tapatéh na nuraka, karena lam Al-Quran Allah neupeugah. Pakon tapatéh Al-Quran nyoe adalah firman Allah Taala, karena geutanyoe ka meuiman. Ma meunyoe hana meuiman, tapatéh nyang firman Allah. Hana tapatéh. Lagée contoh awak ya, Yahudi. Awak Yahudi bak marasa Rasulullah, nyoe han dipatéh. Malah ipeugah nyan karangan Nabi. Kayaknya. Padahal Nabi bersifat ummi, memang geusifat nyang mulia. Sifat ummi adalah sifat nyang mulia nyang na bak Nabi, supaya bék peutudoh bahwa Quran karangan na, tapi tudoh cit. Karangan manusia, tudoh cit. Nyan awak Yahudi, hana iman. Tanyoe jinoe udeb dalam masa keimanan, tapatéh segala sesuatu nyan. Baik Al-Quran nyan firman Allah, baik syurga nyan na, baik nuraka nyan na, tayakin dengan beutôi-beutôi dan tapatéh kepada Rasulullah, nyoe nyang geukheun dengan beriman. Keunan kheun jameun. Rukun iman ada padum? Ka lima perkara. Kai kureueng saboh teuk jih. Rukun iman ada satu. Ka paloe. Percaya kepada Allah. Tapercaya kepada Allah. Hai. Na tapercaya kepada Allah. Percaya. Pakon tapercaya? Karena iman. Walaupun hantom pernah takalon, tapi tapercaya na Allah karena iman. Nah, yang kedua, percaya kepada malaikat. Pakon tapercaya kepada malaikat? Karena na pernah takalon malaikat? Hantom. Tanya, hantom pernah. Na geupeugah malaikat kiraman katibin yang menjaga, yang mencatat amal kebaikan dan mencatat amal kejahatan. Nyan kheun malaikat kiraman katibin. Na pernah takalon ngon malaikat nyan? Peue geupeugah malaikat hinoe tan, ngeuteh tan, sidroe ku nyang kujak lagèe. Na tapatéh? Patéh barang nyang gaib nyang hana takalon. Itulah iman. Óh lheueh lom percaya keu peue lom? Kitab, toh kitab Allah. Toh laén lom. Kon kitab nyoe, kitab nyoe jipeugah. Kon kitab nyoe. Kitab, geukheun kitab. Nyoe adalah percaya pada kitab-kitab yang diturunkan di Allah. Taurat, Zabur, Injil, ngon Al-Quran. Tapercaya Allah na geupeutrön kitab laén selain kepada Al-Quran, nyoe pun iman. Dan tapercaya Al-Quran nyoe adalah kitab Allah, firman Allah, nyoe pun iman. Ya, meunan. Jadi, dengan tapercaya nyan, nyoe ka kira tanyoe beriman. Óh lheueh lom percaya keu peue lom? Percaya kepada Rasul. Rasul padum boh nyang wajéb tapercaya? 25 boh rasul nyang wajéb tapercaya. Ya, yang namun jumlah rasul, yang namun jumlah nabi nyoe sebenarnya kon lah 25 droe. Tapi nyang wajéb tapercaya hanyalah 25 droe. Nyoe deungon peue tapercaya? Deungon iman. Meunyoe hana iman na tapercaya? Hana. Óh lheueh lom peue lom tapercaya lom? Ha, takdir. Baik itu takdir baik ataupun takdir buruk. Nyang beutapercaya na. Meunyoe hana tapercaya, maka tanyoe hana meuiman, geukira. Kiban tapercaya kepada takdir baik dan takdir buruk? Kah takdir baik, kah takdir buruk? Takdir baik adalah iman dan taat. Hai. Takdir buruk adalah maksiat dan kafir dan maksiat. Geutanyoe ka lheueh watèe geuciptakan di alam roh, ka lheueh geutuléh takdir geutanyoe. Peue geutuléh takdir tanyoe? Meuseuen lôn, ha? Wahyuni lahé di Blang Awé. Ka? Maté pun di Blang Awé, nyang meuseuen tapeugah. Lahé bak ureueng Islam, maté pun dalam Islam. Nyang ka lheueh geutuléh. Nyang ka lheueh geutuléh, ka lheueh tentukan. Na pernah tam, nyang kheun untông baik. Geupeulahé tanyoe lé Allah dalam Islam dan geupeumaté dalam Islam. Seandai jih Allah keuneuk peulahé lôn tuan hideh di nanggroe Israel, lôn ka jeuet keu awak Israel. Ka jeuet keu awak Yahudi. Hana lôn turi Allah, nauzubillah. Na pernah lôn lakèe bak Allah neubi lôn peulahé lam Islam? Hantom. Na pernah awak Yahudi lakèe neubi peulahé lam kafé? Han? Hantom. Karena nyoe keuh nyang geukheun deungon takdir. Beutapeucaya Allah ka lheueh geutakdirkan geutanyoe, geutanyoe mandum. Lagèe contoh, meuseuen jameun nyoe awak kafé ka itamong Islam, lagèe Jackie Chan meuseuen tapeugah. Ka nyoe, ka geutakdirkan jih lahé dalam kafé, tapi geubri rahmat lé Allah, ka lheueh geutakdirkan pun jih untuk itamong Islam. Nyoe rahmat nyang paleng rayeuk. Maka jih tanyoe wajéb tasyukuri ateueh nikmat iman ngon nikmat Islam. Karena nyoe adalah karunia nyang paleng rayeuk. Deungon iman, deungon Islam, tanyoe tamong dalam syurga. Tanyoe mendapatkan kebahagiaan dunia dan kebahagiaan akhirat. Meunyoe hana iman, nyoe hanya mungken tarumpok kebahagiaan dunia lagèe contoh awak kafé, tapi akhirat han meurumpok. Hana peue meulumpoe. Tanyoe, hana peue meulumpoe, teutap han meurumpok. Nya meunan. Jadi nyang peureulèe taneuk peugah putra, nyang peureulèe taneuk peugah makna iman pada hakikat adalah tasdik. Peue tasdik? Meyakinkan sepenuh hati, membenarkan segala sesuatu, baik itu kita benarkan Nabi dan segala yang lain yang diturunkan oleh Allah. Kitab, malaikat, pada Allah, nyan pun iman. Nyan nyang kheun iman. Makna iman bak hakikat adalah mentasdikkan, beutôi, titik nyan. Nyan bak logah. Nyan meunan. Na pertanyaan mengenai iman? Ha? Na pertanyaan? Carong-carong mandum, eh. Ha? Hai, masalah iman lôn tanyong, lôn tanyong na pertanyaan lôn tanyong. Nya meunan. Kamoe lé nan kan? Kamoe lé kan makna iman. Ha, makna iman. Adapun hakikat iman, ya, bunoe bak lugah. Makna iman bak lugah adalah tasdik, yaitu membenarkan. Tapi makna adapun hakikat iman pada syarak, nyoe keuneuk peugah hakikat atau makna hakikat iman bak syarak. Beda bak lugah ngon bak syarak. Meunyoe bak lugah bak bahasa, meunyoe bak syarak adalah bak, ha? Bak syarak nyoe bak huköm. Syarak nyang syar'i huköm. Atas perkataan segala ulama, bak huköm syariat. Ya. Mentahqiqkan daripada isyarat dan Maturidi, maka yaitu, ya, meunan, makna iman nyang seubeutôi jih. Atai tanyoe kon, meunyoe dalam ilmu tauhid, beutaikot Al-Asy'ari dan Maturidi, nyang dua droe ulama nyan. Ya. Meunyoe bak ilmu fikah, nyan payah taikot imum nyang peuet, nyan baru beutôi tanyoe. Dah diam, diam, diam. Sini, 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 sini. Ha. Nyan di imum nyang peuet. Meunyoe teubiet daripada luwa nyan, maka tanyoe ka kira ureueng menyimpang. Hukum. Ureueng nyang ka teubiet dari Islam. Ya, meunan. Ureueng nyang teubiet daripada dua boh hal nyoe, meunyoe masalah tauhid tanyoe beutaikot Al-Asy'ari dan Maturidi, tapi meunyoe bak bagian fikah, imum nyang peuet. Duduk sini. Ya, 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 ke sini. Oh, dah. Nyan, nyan, meunyoe tateubiet daripada nyan, bak tauhid hana taikot imum dua nyan, atau bak fikah hana taikot imum peuet nyan, maka geutanyoe hana lé geukira deungon ahli sunnah wal jamaah. Jamaah. Peue cit cuman nyang keu golongan hana mampu cak pih hana tateupeue nyang tan pih dum jinoe. That jai keu nyoe. Nyan ban. Salek nyoe, salek jih macam tu golongan. Jadi tanyoe geuikot beujamaah, beu bak teumpat ramé. Soe ramé nyang ikot nyang keu keunan tataklid. Bèk tapeugöt mazhab droe laén. Bèk tapeugöt ajaran droe laén. Bèk tateubiet daripada ajaran imum nyoe. Apa? Nyan ban bak tauhid. Jadi, payah-payah taikot ureueng nyan, meunyoe bak tauhid. Tapi meunyoe bak fikah, imum nyang peuet. Tah imum nyang peuet? Hambali, Maliki, Hanafi dan Syafi'i. Ya, tanyoe jinoe taikot Imam Syafi'i. Oh, lôn hana lôn ikot Syafi'i, lôn ikot Maliki, silahkan. Oh, lôn hana lôn ikot Maliki, boh lôn ikot, peue kheun, Hanafi, silahkan. Hana lôn ikot Hanafi, lôn ikot Hambali pun silahkan. Nyang namun bèk tacampur-campur mazhab. Na muphom, lagèe contoh lôn peugah baroe nyan. Taniet dalam mazhab Syafi'i. Tapuasa dalam mazhab Maliki, nyan sah. Ha? Kan saban, cuman nyang membatalkan puasa bak mazhab Maliki ngon nyang membatalkan puasa bak mazhab Syafi'i nyoe beda. Ya. Contoh lôn peugah. Saboh, salah saboh jih. Meunyoe mazhab geutanyoe, Imam Syafi'i, yang membatalkan puasa adalah segala sesuatu yang tamong bak rongga terbuka. Sedangkan mata hana termasuk rongga terbuka. Ya, kendati pun tapasoe ubat mata, dalam mata peunoh sehingga meunyium bak rukung teufek rasa daripada ubat mata nyan, maka tetap han bateue puasa. Nyoe bak mazhab Syafi'i. Bak mazhab Maliki kan lagèe nyan. Di gobnyan, meunyoe teuh nan ka tapasoe, walaupun bak mata nyoe kon kira rongga terbuka, meunyoe ka mulai ka meuri meuphét bak rukung teuh teurasa, peue kheun, ubat mata nyan, maka ka bateue puasa. Ya, beda jih. Hambali nyang teupeu. Tanyoe hana tabeuet mazhab laén, sabab mazhab droe sagai. Oke, bang. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar.